Marakov Sergey quztqe Zeit şodol advokat letsa morçner duhrachilch polis xoş sözgala. O soqaxa ambayten tün Sambolbech advokat Kravchenko Maksim. Kravchenko sbara Johans Marakov hartaliyerin behkevina. Yuh narkotik şlielwan komal uuşkhilern. Medik şktalliten loçkhena izmalar qehtkhilla. Am tsakarin tün tsa narkotik boh Kravchenks. Son khietra advokat letsa zu bech bolstöz. Sözgalış Lenin koşt qilo itdebüs izolator alato qastin khilla Marakov. İxançı qelç datsıqyatsa latçur. Bolçxam narkotik şlielwan behktaqam ruq aydin advokatın dal. Qiyç advokatın Shevchuk Anatolin khietrah. Marakov alsın zedeler dolş advokatu zu maz ruqş dur nochchuch bar khoşun. Qustqe Zeit şodol stag narkotikah bandin latser izlarta dotsirk doylertsu. Krasnodarya yağınç bus bank yards düz şikonavol şoqstag latsa polis xoşun telatorna oizbehki. Satoshkhena oyushwoch qam lachqina Krasnodaryach bank chualat axchun terminal. Galitsan urmaga gin satsina polis xoş zulm xoş karmashan. Tabchitin qol xoş dohal lazina tsaidal xo. Bankın teletçaxsa gerzdittinch mettigin gendochlatskhala. Vedich shinnahu hinzlatirk. Qadatis mashianchah Karina lachqin axchun terminal. Информация из Беллингкет тобанде швочу Навальный Алексей Даушдортолч Болгарияч Грозев Христос ша Медуза ресурс цқамялдеш хаитен оппозиционер духр қирми кючул хақ фейсбанир тоб қич зулми деқа хилкарваал Грозев сбагра из тоб цанян лела бюритя сялжгала Хлил дац отцул без гоузунч дек да цанавальный бахня вошх тухр Bo Grozevs. Son khietra ostoban 10 meter qich meter kiemnes das echer dösdu alshwona qina khirts. Dinoshka Navalny Alexeys interneti hol doziter sha Facebook bel kho Kudryavtsev Konstantin wo al Bilgovelch stagts telefoni hol din qamel. Navalny spaydiyatsa lerinch programmach. Sondel chins qamel dechen merten shiek bel zaynir lüshwerk laqar hakan wo. Qirmzeli qiychon kugo khochen Patrushev Nikolay Guanch Ustinov Maksim Shavolch Khardina oppositionero Facebook khochen sqamel. Muxstianse bel Navalny via atto borchkha. Qamel dinark qeyrkhilla yanch akh Facebook nisq Navalnyn dausdel khirkh.